Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: жәымзтәи русура хьысҳауп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Аԥсны Ахада далахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аусура. Араион аҿиаразы агәҭакқәа. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа ипресс-конференциа. Агастроль дуқәа апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахыркәшарахь инеиуеит Аԥсны Урыстәыла 2017 акультуратә сезон. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аилатәараҿы еихыршьалеит жәымзтәи русурақәа рылҵшәа. Аилатәара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи ашәарҭадара иахылаԥшуеит. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭ дырра иахьыԥшуп уи аҭышәынтәалара. Жәымз ирылагӡаны ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан ацәгьоурақәа 334. Урҭ рахьтә иҟоуп иаарԥшугьы. Ари ашықәс иалагӡан 17-ҩык ауаа ршьеит. Урҭ ҟазҵаз аӡә иакәымзар, егьырҭ ырбаандаҩуп. Аҭыԥ рыман ацәгьоура ӷәӷәақәа 32. Дара рзы аусҭҵаарақәа хацыркын. Ауааԥсыра ирымхын 58 бџьар. Аилатәараҿы иҳәан иахьазы Аԥсны иаԥыло аҳәынҭқаррақәа рҟны рҽыҵәахны ишыҟоу ацәгьоурақәа ҟазҵаз 117-ҩык. Аԥхынра аԥсшьаҩцәа рганахьала ацәгьоурақәа ҟаҵан 90-нтә. Ари ахыԥхьаӡара аҟнытә 43 еиҿызкааз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааз роуп. Аҭыԥ змаз 125 амҩатә машәырқәа раан иҭахеит 54-ҩык, 172-ҩык ахәрақәа роуит. Аколлегиа аилатәараҿы иқәгылеит аминистрра аусбарҭақәа реиҳабацәеи амилициа ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рнапхгаҩцәеи. Аминистр иабжьгаҩ Леонид Габлиа ицәажәараҿы иҳәеит, оперативтә усзуҩцәеи аусҭҵааҩцәеи ацәгьоура аарԥшразы русеицура шыԥсыҽу, амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҟны ииашамкәа аус шыруа. Аинформациа координациатә центр аԥҵара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, уи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара армаҷразы ирыдыркылоз ақәҵара шиашам, иара акыр ицхыраагӡаны ишыҟалоз аԥшааратәи аусҭҵааратәи усқәа рымҩаԥгараан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба жәымзтәи русура еихшьаало иҳәеит, иаарласны иҟоу аҭагылазаашьа рҽеиразы аус нагӡатәқәа шрыдыркыло, уаҟа иарбоуп дара рынагӡара аҿҳәара. Аминистр убасгьы амилициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аколлегиа аилатәараҿы иқәгылараан иазгәеиҭеит, иҟаҵоу шмаҷымгьы, ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу шырацәоу, ишалыршатәым акриминал аԥыжәара агартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Иара иажәақәа рыла, акриминал аҽазмыршәоит аекономикатәи аполитикатәи хырхарҭақәа рҿы анырра аҟаҵара. Убри азы иаҭахуп амилициа аусзуҩцәа рыбжьара акзаара. В рядах МВД нет единства, готовности проводить жёсткую политику по отношению ко всякому роду криминала. Такая ситуация сложилась из слабой финансовой поддержки, мы это признаём, технической оснащённости, ну и, конечно, кадровой политики. Многие годы после войны МВД опиралась на кадры, подготовленные ещё в советский период. Сегодня следует уделить особое внимание физической подготовке, морально-психологическому состоянию личного состава. Если это мы не будем делать, если это не будет уже начато сегодня, то, к сожалению, завтра будет уже поздно. Атәыла ахада иҳәеит анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо раанкыларазы аусура шырӷәӷәатәу. Ишгәаҭатәу амилициа аусзуҩцәагьы анаркотикатә маҭәашьар рыдыркыло ирыдрымкыло. Хотелось бы ещё раз нацелить весь личный состав на борьбу с распространением наркотиков. Говорить о большом эффекте пока ещё не приходится. Хотя видна значительная работа этого года. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, 2018 анаркотикатә маҭәашьарқәа ирҿагыланы ақәԥара иашықәсны иҟаҵатәуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Атәыла ахада аколлегиа иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит акадртә зҵаара ахылаԥшра арҭаларц. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахаҭагьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара шазыҟанаҵо ҳаԥхьаҟа. Государство в лице его руководителей, правительства следует изыскать возможности улучшения технического оснащения и вопросы поднятия заработной платы. Да, делаются первые шаги. Я надеюсь на то, что планы, которые мы закладываем, будут реализованы. Конечно, нужно поддерживать милицию. Конечно, нужно создавать условия для того, чтобы милиция могла перемещаться. Конечно, нужно создавать её техническую оснащённость. Атәыла ахада иҳәеит, ҳазну ашықәс нҵәаанӡа амилициа аусзуҩцәа русура еиӷьыртәуп ҳәа дшақәгәыӷуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинформациатә ҭыжьымҭақәа рхыркәшамҭаз шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиаҿы иқәгылара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ақәҵара инапаҵаҩит Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара амш 10 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аиааиреи ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵреи разгәаҭара аҽазыҟаҵаразы акомиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа ахантәаҩыс дыҟоуп атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсни Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспореи рыбжьара аимадара арыӷәӷәареи, иара убас Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа реидкылареи рҟны илагалаз Аҳмаҭ Хапаҭ Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьаразы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа идикылеит ареспублика амотоспорт азы афедерациа ахаҭарнакцәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада иофициалтә саит. Витали Габниа иазгәеиҭеит аспорт уснагӡатәқәа рымҩаԥгара ареспубликазы хадара злоу усны ишыҟоу. Амотоспорт азы Аԥснытәи афедерациа ахаҭарнак Андреи Волохов излеиҳәаз ала, аицлабрақәа ирылахәхараны иҟоуп 20 тәыла рҟынтәи 200-ҩык аспортсменцәа. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Иара дрылацәажәеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны араион аҿиаразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Шәахәаԥш апресс-конференциа аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аиԥылараҿы ажурналистцәа иқәдыргылаз азҵаарақәа рзы рхан араион аекономикатәи асоциалтәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Араион ахада иазгәеиҭеит, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион иазоужьу аԥара аҵарадырратә обиектқәеи амҩақәеи реиҭашьақәыргылара ишрықәхарџьхо. Гәдоуҭа араион аинвестпрограмма инақәыршәаны аус мҩаԥгатәқәа рацәаны ицоит. Уи ашколқәа ҩба, Лыхнытәи Гәдоуҭатәи ашколқәа реиҭашьақәыргылара, иҿыцу ахәыҷбаҳча аргылара, Афон, иара убас ақыҭақәа ԥшьба: Ҟәланырхәа, Абгархықә, Жәандәырԥшь, Мгәыӡырхәа аӡымҩа ангақәақәа рышьҭаҵара, убарҭ ақыҭақәа рҿы, абарҭ аԥшь қыҭак рҿы аӡы ыҟаӡамызт, абыржәы иҿыцны ашьҭаҵара ҳалагоит, ҳалагахьеит. Руслан Ладариа иажәақәа рыла, ақалақь аҿы амҩадуқәа ԥшьба реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уаҟа инхо аӡы змам анхацәа ӡыла реиқәыршәаразы Дәрыԥшь ақыҭантәи иаагахоит 25 километр аӡымҩангага. Иазгәаҭоуп иара убас аҩнеихагылақәа рҟны алифтқәа рыԥсахра. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын сынтәа аԥхынтәи аамҭазы Гәдоуҭа араион абиуџьет иаланагалаз аԥара. Араион ахада иазгәеиҭеит, Приморски ақыҭаҿы иҟалаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳанышьҭаҵарҭа аԥжәареи аҭыԥ змаз ацәгьоурақәеи рыхҟьаны ԥсшьара иааз рхыԥхьаӡара шмаҷхаз. Ҵыԥх иаҿырԥшны иугозар, сынтәа 30 миллион мааҭ инарзынаԥшуа абиуџьет иагхеит. Ҳгәы иаанагоит, иара абыржәы иара ақалақь аҿы, араион аҿы ицо аусқәа рызегьы, уи зегь раԥхьа иргыланы изызку нас ара иқәынхо ажәлар роуп, аха иара аԥсшьаҩцәа иаауагьы, нас убригьы гәарҭап, избан акәзар, егьа асасааирҭақәа ыҟазаргьы, урҭгьы ӡыла еиқәыршәатәуп, егьи амҩа ыҟазароуп, алашара ыҟазароуп, убасҟаноуп, насгьы ргәы ҭынчны иаауа ацәгьоурақәа маҷхароуп, убарҭ рызегьы еидкыланы иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри аамышьҭахь дара аԥсшьаҩцәагьы ҳашақәгәыӷуа еиԥш ҳраионгьы иаҭаап. Руслан Ладариа араион аҿы иҟоу ауадаҩрақәа дрылацәажәо иазгәеиҭеит агәабзиарахьчаратә усбарҭақәа рҿы акадрқәа рзымхара шыҟоу. Араион ахәышәтәырҭа еиҭашьақәыргылоуп, иахьатәи аамҭа иақәшәо амаругақәа рылагьы аиқәыршәара иаҿуп, аха урҭ аус рыдызуло аспециалистцәа маҷуп. Кадрқәа иахьазымхо ҳәа ҳарҭ иаҳбо абри агәабзиарахьчара аганахьала иҵегь иаҳзымхо ыҟоуп азанааҭқәа, аха ҳгәы иаанагоит, Урыстәыла аҵара рҵоит ҳҿар ирацәаны агәабзиарахьчара ҵараиурҭақәа рҿы, убарҭ иалганы иаар иҳазхаша азанааҭқәа хазырҭәааша ахәышәтәырҭаҿы иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа дазааҭгыло Руслан Ладариа иазгәеиҭеит, иахьазы уадаҩрас иҟоу аԥхасҭа зырҿио амармалташьтә птәы аҿагыларазы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи ахәшәқәа шроуз. Уи ааԥынразы аптәы аҿиара ианалаго аамҭазы рхы ишадырхәо атәы иҳәеит. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынха ахьчареи рминистрраҿы имҩаԥысит шықәсык аҩныҵҟала Аԥсны акультура имҩаԥнагаз аусурақәа хзыркәшо апроект «Агастроль дуқәа» иазку абрифинг. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны агастрольқәа рыман Аԥсны иаҭааит «Мастерская» захьӡу Санкт-Петербургтәи атеатр. Апроект «Агастроль дуқәа» иарбан театрқәоу иалахәу, насгьы иарбан қалақьқәоу иахьықәгылоу атәы шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Сынтәа раԥхьаӡа акәны апроект «Агастроль дуқәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны, Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр агастрольқәа рыманы иқәгылоит Пиатигорск ақалақьи иара убас Калмыкиатәи ареспублика Елиста ақалақьи рҟны. Ари апроект иабзоураны Урыстәыла аурыс театр дуқәеи ааигәатәи аҳәаанырцәтәи аурыс театрқәеи агастрольқәа рыманы еиҭанеиааиуеит. Иара убри алагьы ахәаԥшцәа иддырбоит репертуар аҟынтә иреиӷьӡоу аспектакльқәа. Аԥышәа аимадараҿы ицхыраагӡа дууп ҳәа азгәарҭон абрифинг иалахәыз зегьы. Ас еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи Урыстәыла акультура министрреи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иалҵшәахеит. Ари раԥхьатәи усуп сынтәа ҳазҿу. Сгәы иаанагоит, 2010 шықәса рзы, егьырҭ ашықәсқәа рзы абри раԥхьатәи аетап ақәҿиара аман имҩаԥысыр, иара егьырҭ ашықәсқәа рзы имҩаԥысуа агастрольқәагьы рхы аладырхәып ҳәа. Ҳара ҳаурыс театр ацара мацара акәӡам. Ари ҳара иҳалнаҭоит алшара егьырҭ аурыс театрқәа Аԥсныҟа раагара, избанзар ари апроект, нас, афинанс аганахьалагьы, нас иара аресурс аганахьалагьы даара иадгылоит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра. Аурыс драматә театр аҿы аԥҵара 2 инаркны 5-нӡа Санкт-Петербургтәи атеатр «Мастерская» арепертуар аҟынтәи ахәаԥшцәа идырбахоит ҩ-спектакльк: «Том Сойер», иара убас «Записки юного врача». Абрифинг аҿы арежиссиор Галина Бызгәы иазгәалҭеит арҭ аспектакльқәа баша ишалхым. Дара аурыс хәаԥшцәа даара гәахәа дула ирыдыркылоит, алахҿыхра узцәырыргоит. Ҳара еиҿҳарԥшырц ҳҭахуп аԥсуа хәаԥшҩы урҭ шидикыло, лҳәеит арежиссиор. Насгьы Бызгәы лгәаанагарала, аҩадатәи аладатәи ауаа еиԥшӡам. Аӡынра ахьыцәгьам иԥхароу аладатәи атәылақәа рҿы ахәыҷқәа рхәыҷра адәахьы ирхыргоит, еиуеиԥшым ахҭысқәа ирықәшәоит. Марк Твен иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Том Сойер» Аԥснытәи ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рҭахрақәа ирықәшәоит ҳәа агәаанагара лымоуп. Санкт-Петербургтәи атеатр «Золотая маска», «Балтийский дом» уҳәа акыр афестивальқәа рыҽрыланархәхьеит, аҳәынҭқарратә хьыӡқәеи апремиақәеи ирыԥсахахьеит. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аиҳабы Ираклий Хынҭба иазгәеиҭеит, Санкт-Петербургтәи атеатр «Мастерская» атруппа Аԥсныҟа раара аԥсуа культура аизҳараҿы ихҭыс дуны ишыҟоу. Аурыс драматә театр Пиатигорски Елистеи ртеатрқәа рҿы иддырбоит «Ревизор», иара убас ахәыҷқәа рзы аспектакль «Братец кролик, братец лис». Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аҳәаанырцәтәи апрограмма рҽаладырхәит атеатрқәа 10. 17 қалақь рҿы аспектакльқәа дырԥахоит. Урыстәылатәи актиорцәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо иагьлафит, иагьыччеит. Абрифинг мҩаԥысит аԥхара зҵоу еицәажәарак аҳасабала. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭагалантәи аамҭа асахьаҭыхыҩцәа аднаԥхьалоит иара злабеиоу ашәыгақәа рыла. Ари аамҭа акәын еиҳарак ирныԥшуаз асахьаҭыхҩы Галина Аҭиба хаҭалатәи лцәыргақәҵаҿ иӡыралгаз аусумҭақәа. Уи иаҭааит асахьаҭыхҩы илзааигәоу лколлегацәа реиԥш аҟазара абзиабаҩцәагьы. Ацәыргақәҵа зеиԥшраз атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Гагратәи асахьаҭыхҩы Галина Аҭиба ахԥатәи хаҭалатәи лцәыргақәҵа акыр аамҭа лҽазыҟалҵон. Актәи еиҿылкаахьан лықалақь аҿы, аҩбатәи ацәыргақәҵа аахыс иҵит шәшықәса. Лара асахьаҭыхра далагеит даныхәыҷыз инаркны. Уи агәыбылра ллыркит зыԥсҭазаара иалҵхьоу аҟазара злаз лан. Хаҭала ацәыргақәҵагьы лара илзылкит. Уи еиднакылеит 40 усумҭа, ицәырго лҭыхымҭақәа ирылоуп лан лпортретгьы. Лсахьа аныҟасҵоз, даара акыр садхалеит, избанда, ани ан лыблақәа ухашҭӡом, ан лыԥшра ухашҭӡом, аха ихцалак аамҭа наскьацыԥхьаӡа иаҳа хәыҷӡак аҽаԥсахо, агәаларшәара сцәыцәгьахеит, цәгьала агәаларшәарагьы угәалашәоит, аха ацәыргара цәгьахеит, аха нас ихцалак даара садхалт, аха снапаҿы иаазгеит. Лара деиԥшуп, лгәы ҳалалын цәгьала, абри лыблақәа ҳалалын цәгьала, абри аасырԥшыр сҭаххан. Аҭыхра лнапала акәышьҭ иӡырылгахьоу лусумҭақәа рацәоуп. Урҭ жанрла иушозар, аҿыханҵеи анатиурморти иаҳа илықәҿиоит. Аусумҭа аԥҵараан ашәыгақәа зегьы лхы иалырхәоит, аха еиҳарак аҩыџь ԥшшәы аԥыжәара алҭоит. Сара сажәа азымхозар акәхап лыхәашьара, уи лыхә аԥсабара иашьозар акәхап, Аԥсны аԥхьатәи аҭоурых иаҳәозар акәхап. Убри аҟынтәи сара схаҭала ҭабуп ҳәа ласҳәоит, абас еиԥш иҟоу аусумҭақәа ахьаҳзаалгаз, лара лхаҭа ишылҳәахьоу еиԥш, лусумҭақәа рҿы ирныԥшуеит рҵаҩцәа анкьа ирымаз аҟазара ахәҭақәа, аҳәап, аԥшы, аԥшҩеижь аилазаара аҭагалара зныԥшуа Хәыта Тукан-иԥа Аҩӡба иԥшқәа, исахьақәа рҟынтәи иаауашәа избоит. Сара избо мацара акәым, ларгьы убырҭ дырҿыԥшуеит. Иахьа иара дҳамаӡам, жәлар рсахьаҭыхҩы, иԥсҭазаара далҵхьеит, аха иусумҭақәа лхаҿы, лгәаҿы инханы иҟоуп азыҳәан, лусумҭақәа рҿы ана-ара урҭ аԥшқәа аабоит, уи шәаргьы ижәбозар акәхап. Асахьаҭыхҩы лаԥҵамҭақәа рыҟны аԥсабара адагьы иубоит ижәытәӡатәиу архитектуратә баҟақәа зҿлымҳара шалҭоу. Ауахәама, аџьар, ирацәоуп уи иадҳәаланы илымоу аҭыхымҭақәа. Лусумҭақәа руак аҟны иаарԥшуп амза иоунашьҭуа алашара ауахәама иахагылоу аџьар ишақәыԥхо. Уи лара ацқьара иадылҳәалоит. Асахьаҭыхҩы Галина Аҭеиба лан лпортрет ашьҭахь иаҳа еиӷьылшьо ҭыхымҭоуп лаҳәшьаԥа исахьа зну аусумҭа. Уаҟа иаарԥшуп арԥыс ауахәамаҿы анцәа дышимҵаныҳәо. Иара исахьа ҭысхит, избанда иара абри анцәа ихаҵарагьы хәыҷык иҟаиҵоит, ихпату ақәҵамцәгьа дынхоит, насгьы абри ихы-иҿы санихәаԥшуа, абарҭ Христос иԥшрақәагьы еиԥшуп азаҳа, илақәа, иблақәа убри убасҟак ицқьоуп, абри ихы-иҿы Христос иԥшра имоуп азаҳа, есымша дҭысхуан, иара иҭахӡам дҭысхуа, аха дҭысхуан, бзиа избоит абри асахьа, бзиа избоит. Асахьаҭыхҩы зегь реиҳа ижәытәӡатәиу лаԥҵамҭоуп 85-тәи ашықәсқәа рзы Ҟрым иҟалҵаз аԥсабара аазырԥшуа асахьа. Иара убасгьы араҟа ицәырган макьаназы аҵыхәтәантәи ҳәа иҭылххьоу ҭагалантәи аҿыханҵагьы. Апортретгьы убоит, анатиурмортгьы убоит, апеизажуп еиҳараӡак Галина жанрс ишьҭылхыз, иԥшӡоуп, Аԥсны акәакьқәа зегьы узҭымхзаргьы, абри аԥшӡара илбо дахымҩасуа, зехьынџьара аԥшӡарақәа аизгара даҿуп. Асахьаҭыхҩы хаҭалатәи лцәыргақәҵа аартызаауеит аԥҵара 10-нӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит «Аамҭақәа реимадара» захьӡыз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Уи аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Москватәи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал аҿы иӡыргоуп 80 рҟынӡа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа аартраҿы иҟан Урыстәылеи Аԥсни рсахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәцәа, аҩтәылак зҽаԥсазтәыз рсахьаҭыхыҩцәа. Аԥсуа ҟазацәа рцәыргақәҵа Москва аартра ари аҩтәылак рзы культуратә хҭысуп ҳәа азгәарҭон иқәгылоз. Ацәыргақәҵа аартхоит абҵарамза 17-нӡа. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 5-7, ҽынла 19-21 градус иԥхаррахоит, амшын ҵыҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.